Narhaq luf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khawf jawrshar dov-awr nuisar-eu lafkhoer narhaq luf taef-a laer jan ma. Khoernav maqtser, ya narhaq baqdanae khawf yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq jav taef-a laer khawf jan ma de. Iqnan khawf Miqyaer guiqlanq huiq baqda mirnae, aqgar Miqyaer-euq laqkhaq caer ganq dawq tafler-awr nae parya maeq-anr lar ma. Iqnymr sarkaq mirtsaq heusiq arsaq-euq aryamq dawqpae paelar nga laer mawrlar-euq baqda mirnae, hawr-eu iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef heu-aq, Kalizaq laer taef-aer yadaef maqngeur-a. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf yadaef yajawr taf-eu baqda mirnae, aqjox yadaef la laer-euq bisiq mawfnya. Teumirnae iqnan garkawv kawv ma heulof-aer taqtaq-euq ma. Marmarni Miqyaer-euq zaqdeuq laer-awr de. Aqjeq mirnae marmarni Miqyaer-euq zaqdeuq laer aerkeuv mawf nga aernar, iqnan uqshoe aerlof-aer-euq mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr-aq, Kalizaq yawkaq taef-aer yadaef maqngeur-a. Kalizaq marmar dir saflar paw ghaqkhav lar deuq taef-aer yadaef-eu maqngeur-a laer. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer yadaef taf, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu yawqjeq yawq-eu tawqtaq-euq zanrsanrkhof deuq naeq-aer khawf yadaef taf-eu baqda mirnae, iqnan nawr hawr ngar Kalizaq ma laer aer-eu tiq ghaq aqjox-aer janr-awr nae, ngar-aq Miqyaer-euq zaq, Kalizaq ma de laer, aqdir aqma Miqyaer-euq zaq ma de laer aqcawq-anr bisiq nya paq nga. Miqyaer-euq seqlanq saer yawshaef anqsaer dov nar nyani, aqjox-aer daef paq nya nga laer-euq ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae marmarni Miqyaer-euq zaqdeuq laer aer ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf-anr ngaq jeq maeqnaeq mawf mir-a. Ngaq jeq heu-aq aqyaer zawr huiq-eu mae laer aernaeq mawf nya. Naqbar tiv-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq, marmarni Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Miqyaer jawrpaw jawr-eu mae. Miqyaer jawrpaw jawr-eu mae laer aer-eu heudawq-aq, iqnan nawq-euq ngaq-euq daefzir aqgeu jeq keuvle maqkaq, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle maqkaq, nawq-anr aqcawq aer doer lar maqkaq, nawq-anr tiqghaq nav yawqha-euq nymrtsawr jir nae, nawqha-euq arjeuq arca nae deuvcaev ma laer aerlar nga tiqjawr khawf, ngar maqbyaer. Aqgeu jeq keuvle khawf, Miqyaer jawrpaw pyawq-awr Miqyaer jawrpaw jawr-eu ma laer-euq heu hmq bidov yabi dovle aqduimaf-anr. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, nawr hawr ngar marmarni Miqyaer zaq nga laer mawrlar arbar tiq hmq pyeuf-eu mae. Miqyaer dawq lafkhoer dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 25 lafkhoer heulof-aer taq mae ir deuq-or. Aqloq nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr garma sheuqbanq-awr maqha lanr nyani pyeuf-ir-euq uqtaf, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq maeqshi shafdawr duq dovlar taq-euq gar Morseq yamawr-euq mae. Aqyawf yawf-awr Sanqpaq Miqyaer jawrpaw pyawq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf heugar lar-awq laer gur-eu mae. Khoerngae, Leqbir tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf jawrgar uiqlar jir-euq mae. Dawq heudawq aqgar nae lar ngaq aernar, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq mirkhanq-anr zaqkhav geuf-awr nae jawrluf ngae, sheuqdov laf-euq ngeur nar, bawrtsanq bawrdanr-anr Sirnav gawqjawq-eu dawqpae larkeuv tiqjawr, Miqyaer Morseq-anr aqyawf jawrgar kurdav-awr nae zanrdawq khofdawq 10 dawq bilaq lar-euq mae. Khoerngae tiqjawr, arnan aryamq 40 nan dawqpae byanlar-euq baqda mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf khanqlanr lar-euq mae. Morseq shir-eu jeq nga, aqjox ghae nae-euq ngamaf-anr bisheuqghae nya-eu tsawrhaq povdov nya paq nga laer aqyawfmaf uiqler-awr nae, khoerngae tiqjawr, Aqloq-anr aernaeq-awr nae-euq aqbar mawrkawr tiq hmq bi taev-euq mae. Aqloq khawf, Miqyaer jawrpaw jawrma laer maqaer ni-euq, nawmaf jav-eu pyurshuir myawqganq yurlaf-awq laer aernae aqyawf nae par taev naeq-euq mae. Par taev naeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf byawq gha tser gha-awr dzaqbyawr lawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf tersar Miqyaer jawrgar keuvle ngae, Miqyaer Morseq aernaeq mae, Hawsher, nawq nae sheuqdov laf-eu tsawrhaq heudeuq nymr pov-aq ngaq-anr puiq-eu nga. Aqyawfmaf Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq jawr mae. Nawr ghof-ir-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, Morseq ghofka le ngae yamawr ngae tiqjawr, Morseq cawqtur-awr nae aer mae. Aqyawf khawf nuima shafdawr lar-eu deq dovlar nga laer siqnya mirnae, aqyawf khawf nuima paerlar-euq baqda mirnae-euq, iqnan nae nar, aqsur maqkaq, marmarni Miqyaer jawrpaw jawrma aernar heugar lar-awq. Aerkhawf Miqyaer jawrpaw maqjawrma aer deuq-aq, baqpaw yawf-ir-awq laer aer ngae tiqjawr, arsaqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer paw jawr-eu tsawrhaq deuq laer mae. Tsawrhaq khoerdeuq aqsur ghaq nga laer aernar, Leqbir tsawrhaq deuq dawqtawvluf Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer gharduq gar mr ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, Morseq jawrpaw jawrlar jir-euq mae. Khoernar, Miqyaer jawrpaw maqjawr-eu deuq-aq, Miqyaer-anr muir-eu deuq-aq, aqyawfmaf heugar deuq-anr yashir jir-eu mae. Iqnan dawq heudawq aryaer jawr huiq mae. Heu aqduimaf-anr maqkeuvle laer maqaer nya. Tiqpov nav aqduimaf paershuir naeq-aer uqduq tanq zanrsanrkhof deuq naeq-aer daef taf, pawqlawq tawq-eu deuq naeq-aer khawf yadaef taf, yawqjeq yawf-eu zanrsanrkhof naeq-aer yadaef taf, yajawr taf-eu mae. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf, tiqnan keuvlar ngae nawr uqduq-anr tanq mae. Nawr uqduq maqtanq nar ngar nawmaf-anr maqcawq, ngamaf pmr bijawr, ngaq aqyuif aqnyir bigeuf laer aer nga laer jawr, nawr ya tser mae. Teumirnae, iqnan ardanq bae jeq, Heu hmq nawr-aq, ngar-aq marmar dir Miqyaer zaqma de laer bidov lar gharduq, yamr dovlef-eu jeq-aq, Miqyaer jawr paw yajawr-eu mae. Aqgeu jeq keuvle maqkaq, nyiq dawq tiqdawq-aq, aqgeu jeq ya aer nga aernar, Miqyaer naeq-aer dawq yangaeq cawq-eu jeq jav-eu mae. Iqnan aqduimaf aqkaq dawq yangaeq nar, nawr Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu jeq yabi jav-eu mae. Miqyaer naeq-aer dawqtsaf dawqdzawr mr jeq-a jav mae. Miqyaer naeq-aer aqyawf shawq aqyawf, aqyawf jawr aqyawf, aqyawf nan aqyawf, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq yajav-eu mae. Nawr dawq ngaeqcawq-eu jeq baqda jav-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr aqjeq ngaeqnaeq-awr, nawr Miqyaer-anr aqjeq ngaeqnaeq le laer nawq-anr siqduq lar mae. Heu-aq, aqda hawr-eu zaqnyiq ghaq yawkaq dawqdzar dzar lof-aer nawr ya aer-eu mae. Miqyaer dawq lafkhoer Aqmor sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 14-anr nae-euq 15 keuvni heulof-aer aer-eu mae. Aqmor aer-eu, Ngar-aq, arpoeq yadzaq gar haw-awr Miqyaer gharduq ngaeqdan luf-eu tsawrhaq maqngeur. Jeqzaq cu-awr siqguq yarkur mrdzaq-eu tsawrhaq ma. Ngar mrdzaq luf-eu yawbo gar-anr byaerdzae-awr, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq ler-awq laer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mae. Hawsher, Miqyaer gharduq ngaeqdan Aqmor aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar ir-awr nae aernaeq ir-eu mae. Heugar deuq-anr yagui yamawr ngae tiqjawr, Aqmor-aq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq jav nga laer mawrlar-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu jeq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar aqyawf dawqtsaf dawqdzawr mr-ir nya-eu jeq pyeuf mae. Aqmor aer mae, Ngar Miqyaer gharduq ngaeqdan le le laer. Ngar khawfni, nawmaf nae dzaqdzaq dawrdawr arpoeq bif-awr nae mr-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar jeqzaq cu-awr arsiq arlov siqguq yarkur mr-eu nae mrdzaq tsawrhaq tiq ghaq taef ma. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr khaer-a ler. Khaer-eu mirnae nawmaf jawrgar oe-euq le. Oe-euq khoer aqgeu jeq aer le nar, Miqyaer ngaq-anr ngaeq ir-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar ir-awr nae aqjeq laer maeqnaeq le nga laer ngar nawmaf-anr maeqnaeq le-euq le laer dawrcoeni aernaeq. Teugar durni iqnan nawr Kalizaq ma laer aernar, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq yajav-awr, Miqyaer nae nawq-anr ngaeqcawq-eu jeq khawf yabi jav-eu uqtaf, Miqyaer nae aer-eu jeq nawq-anr ngeur mir-a ngeur nar khawf, aqcawq-anr yacaf yajawr, ya aer noeq ya aer dur-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga laer-aq, iqnymr aqduimaf aqkaq saqlaq ghaq naeq-aer-euq zawr ma-aer tafler-eu mae. Iqnan aqduimaf aqkaq saqlaq khawf, pyur tiqbyan tiqlof za-awr nae mr maqngeur-a. Yawqha-euq myawqyar mrdzaq khawf dawr nae gardzaq manrdzaq-awr nae mr-eu saqlaq khawf dzawrganq mae ir deuq-anr. Aqmor khawf teulof nga jeqzaq cu-awr nae siqguq yarkur mr-awr nae yawbo-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mirnae, ngar Miqyaer dawq ngaeqcawq jeq jav mirnae, Miqyaer ngaq-anr ngaeqcawq lef mirnae, ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq le-eu ma de laer. Aqdir nar heudawq heudawq-aq marmarni Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-anr ngae zawr tafler-a. Nawr Miqyaer naeq-aer maqya byaerdzae-a. Miqyaer nae khawf nawq-anr maqya bidzae-a. Hawr nae khoertaf Miqyaer nae ngaeq-eu jeq nawr khawf aqcawq-anr ya ngaeqnaeq nya mae. Heu-aq, Kalizaq yawqghaq navluf-eu gar tiqjeq pyeuf-eu mae. Ngar marmarni Miqyaer-euq zaqma aernar, nawr Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq jeq jav-awr, Miqyaer nae nawq-anr ngaeqcawq-eu jeq yabi jav. Yawqhar yawqha seqleq khanqsaer jav-awr, yawqhar yawqha taef-aer pyawq maqngeur. Maqsiq maqdur gar Miqyaer ngaq-anr aernya laer taef, yawqhar yawqha tsaqgeuf maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer nae aer-eu jeq aerdov lef nyani marmar dir cawqcawq taf tmq yajav-eu mae laer aernaeq mawf mir-a. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr hawr ngar marmarni Miqyaer zaqma aernar, Miqyaer nae aernaeq-eu jeq ya aerdov lef-a. Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr cafgaq ir de laer aer-eu jeq nawr yamr dovlef-a. Dawq heudawq nar, saqlaq-eu gar taef-aer pyeufnya laer noeq-eu mae. Saqlaq maqngeur gar aqjox janr nae Miqyaer dawq maeq nya-eu, saqlaq maqngeur gar aqjox janr aqcawq jawrgar maeq nya-eu maqngeur-a ir deuq. Dawq heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur khawf aernaeq nae aqyawf ghofdav ler ngae tiqjawr aernaeq taq mae. Nawmaf mirkhanq doeni ir de laer, tsawrhaq ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq ir-awq laer hawde. Teugar durni-euq Miqyaer khawf, Yeqsaqgeqlar sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17-anr nae-euq 18 lafkhoer heulof-aer marjawv ni aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq-or, ngar nawq-anr Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr haw-eu ghaq bigeuf ma. Aqyawfmaf nuima parlarni ngaq nae maeq-eu dawqdeuq aqyawfmaf-anr nawr yabif mae. Haq-eu tsawrhaq tiq ghaq shir-eu keuvlar shaw-iq mae laer ngar aer ngae, aqyawf yawqhar yawqha kakhof nyani bidaef par gharduq, nawr maqmaeq maqtsov-aer iqbax pi-awr bishir nar, nawq-anr ngar dov yur ma laer. Dawq heudawq-aq, dawrcoeni aernar, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gar mr-eu saqlaq deuq-anr zawr tafler-eu dawq pyeuflar. Aerkhawf, Miqyaer Yeqsaqgeqlar-anr aernaeq ngae tiqjawr, Yeqsaqgeqlar khawf, ngar-aq Miqyaer naeq-aer gar mr-eu taf-eu tsawrhaq ma, ngar-aq Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq ma laer siqnya-eu mirnae, Miqyaer nae Yeqsaqgeqlar-anr aernaeq-euq mae. Yeqsaqgeqlar-or, ngar nawq-anr dawq bifnaeq nya. Aqjeq yajanr-ir nga aernar, ngaq-anr maqsiq nya-eu, ngaq-anr maqjan-eu Irsaqleqlav tsawrhaq haiq-eu tiq ghaq aqyawf shigar keuvlar taq nga laer aer ngaejawr, nawr maeq-ir-awq. Aerkhawf maqmaeq-ir ni aqyawf-anr maqkakhof ni-euq aqyawf bishir-eu ngeur nar, nawr maqmaeq-eu maqtsov baqdanae Miqyaer ngar nawq-anr dov yur le laer, ngar nawq-anr yarkhaq dar le laer aer-eu jeq pyeuf mae. Teugar durni iqnan nawr Miqyaer-euq zaqma laer ngeur nar, nawr har siqnya tiqdawq, nawr har siqnya tiqjeq ya aerdov le-a. Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae de. Ngar nawq-anr gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma de. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer mae de laer aer-eu yawnymr nymr laer aerdov lef-eu teu khawf, Miqyaer nae aer-eu jeq nawr dzawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr de, iqnan aqduimaf tiqpov nav aqlar taqbav maqaer, pu lafkhoer jawr nar beu, bawlo-eu darhae hae ma nae gurdov lef mir-a lawr. Narhaq de, narhaq de, iqnan heulof-aer paqkaf maqngeur nar dawqtsaf dawqdzawr mr deuq jav nga de laer-eu. Aqjeq mirnae nar, lar taqbav pawnae aerlaf-eu jeq bawlo ya dzawrnaeq-euq mirnae, arlawr puzaq deuq-anr zaqlanr deuq-anr teugar durni iqnan aqduimaf khawf Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq maqngeur nga laer-aq, Kalizaq mirnae nawr Miqyaer nae aer-eu jeq ya aer dovlef-euq mae. Oeqdawq tiqdawq, oeqdawq tiqdawq heu aryaer zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nawr marmarni Miqyaer zaq maqaer nar, Miqyaer-euq gar yamr dovlef-eu mae. Har ghaenya-eu tiqjeq-anr nae, 2 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 2 lafkhoer heulof-aer taq, Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Aryamq tsaq-eu maqtsaq-eu khawf maeqdui dui-awq. Aqyawfmaf nae mrlaeq-eu deuq-anr toeqmaeq-awr, aqkar khoerlof-aer taqpar mrlaeq laeq de laer-euq dawq bif-awq. Or or-aer maeqnaeq uqtaf ghaq khawf bif-awq laer, taqpar mrlaeq de laer aqyawfmaf-anr dawq bif-awq. Or or-aer khawf maeqnaeq-awq laer ghaq bif-awq laer aertaq. Dawq heudawq sawr nae ngaeq ngaq-aer nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq zaqguq zaq pyeuf-eu gar aqyawf sanqbof bof-anr ghae-euq mae. Tirmorseq-or laer-eu, nawr-aq Miqyaer gar mr-eu tiq ghaq mae de, nawr zaqguq nga laer-a. Aerkhawf, nawr zaqguq baqda mirnae, tsawrmawq khawf jawr-a, tsawrkhav khawf jawr-a, zaq khawf jawr-a, zaqguq khawf jawr-a, aqma ma har zaq deuq dawqtawvluf jawr-a. Teumirnae nawr aqyawfmaf-anr maeq ngae tiqjawr daef daef-aer maeq maqngeur. Aqjox-aer maeq nga aernar, or or-aer maeqnaeq de. Or or-aer maeq taef maqngeur, ghaq khawf bif-awq laer-eu. Teugar durni-euq iqnan aqduimaf aernaeq mawf mir-a. Kalizaq mur lafkhoer-aq yawmyaq jawr mae, yawmyaq saev. Aerkhawf yawmyaq saev khawf yawqha gar yawqha jav. Garma gar deuq khawf yawqha gar yawqha jav, puzaq deuq khawf yawqha gar yawqha jav, saqlaq khawf yawqha gar yawqha jav mae. Parjav lawq-awr khawf dawqtawvluf Miqyaer gar mrnya mae. Yawqha-euq gar geurni, yawqha-euq tsawrganr geurni aqnyir deuq. Teumirnae heu-aq marmarni Miqyaer-euq zaqma Kalizaq maqaer nar, nawr ngar yamr dovlef-eu jeq pyeuf-eu mae. Arsaq saq-eu jeq, nawr marmarni Miqyaer zaqma aer nar, aryaer zawr huiq-a dawq heudawq aqduimaf siqyaq jir paw tafler-eu baqda mirnae, ngaq dzaeq tiqjeq-aq Miqyaer nae bidzaq-eu jeq yadzaq-eu mae. Tiqjeq dzaq-anr parya aernar, Miqyaer nae maqbidzaq-eu jeq-aq, nawr hawr ngar khawf maqya dzaq-a. Aerlawr khawf iqnan aqduimaf yawqha Kalizaq mur haw maqaer, yawmyaq gar irkeuv ngae tiqjawr, ngar Kalizaq ma laer khawf dzaqyaeq dawryaeq dzaeq jav, pafyo jawr, yahawq yapir dawr yabar dzaq, haqngeur jeq janrjanr can gar yamawr ma. Heu-aq Miqyaer nae nawq-euq mawrdo-anr jawflar-eu jeq, Miqyaer nae nawq-euq ngaq-euq lafkhoer maqmuiq jeq taqdzaq laer gar dzaq-euq mirnae iqnan, aqjox ghae nae aqcawq hawmawr ngae tiqjawr heu-aq Kalizaq nga, marmar dir Kalizaq nga laer bisiq nya-eu. Aerkhawf arsaq lar ngae-aq, ur Kalizaq tov taef mae ngar khawf, Kalizaq aqtur geuf-awr nae dawqdawr can geuf nya nga laer noeq-ir mae. Aqsur ghaq daqga lar nar iqnan nawr hawr nga mq-a, Miqyaer-anr daq gaq ler mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18 heulof-aer aertaq mae ir deuq-or. Aqgaf dzeur taqdawr yaef, dawr yaef nar khar byawq khar mo jeq taef-aer mr mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer, yawqjeq navluf gharduq Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq. Nawq-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan bijawr-awq. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 29 lafkhoer heulof-aer taq mae. Ngamaf khawf nuima tsaq ma. Nawmaf lanpaq-aer ghae-eu deuq-aq heudeuq mae. Tanqpaq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu jeq, dzaqdzaq dawrdawr dzaq-eu, siqdzaq-eu, pafsaef-eu shaqjir dzaq-eu, khaqmiq seu heudeuq mae. Nawmaf heudeuq lan nar muiqdui dui mae. Nawmaf nuisar uqluf laer boftaq-euq mae. Dawq heu nyiq dawq-anr hawngae, Jarlif heu nyiq deuq-anr hawngae tiqjawr iqnan aqduimaf-anr marmarni Kalizaq deuq-aq, Miqyaer nae maqbi dzaq-eu jeq-aq, yaeflar-eu jeq, dzaqyaeq dawryaef-eu jeq hawr-eu, tanqpaq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu jeq hawr-eu, siq yawjmq-aer dzaq-eu jeq hawr-eu, jeqzaq pafsaef-eu, siq maqdov gar, kawqlanr pafsaef mae, arcav nae pafsaef mae, heudeuq dzaq-eu aqyaer huiq tmq nar, khaqmiq seu heudeuq nawr ngar maqya mr-a laer Miqyaer dawq marjawv ni aertaq-euq mae. Iqnan Kalizaq khawf heudeuq maqmr-eu shawrjaev ni daef-eu puzaq laer tiqghaq navluf laer maqjawr nga. Tiqpu nav-anr tiqghaq nav-anr keuq nga-eu de. Kalizaq ma armyar khof byanlar khawf dzaqyaef dawryaef jeq jav nga siq. Tiqghaq navmaqtser nya paershuir lawrnaeq-eu taqma mawrkawr lawrnaeq-eu khawf dzaq-eu dawr nga siq. Nar, aryaer huiq tmq ngar daef-awr de, saqbyaev byaev ngae tiqjawr aqduimaf kaqzaq nar arsiq maqdawr gar shawr keuv-eu laer aer mae-awr de. Maqngeur nar siq saqbyaev yawjmq dzaeqzaq yawshuif saef ngae, aqcuiv maqdzaq nar maqtmq nya. Aqkar nor dirbaq naeq-aer maqdawr nar laer kharngeur jeq dawqtawvluf anr mae-awr de. Aqyuif deuq hawsher, iqnan aernaeq mawfnya. Heu-aq aqduimaf maqdzaq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga laer anr de. Aerlawq mirnae aqduimaf Miqyaer nae bidzaq-eu jeq-aq yawmyav jeq jav. Aqjeq mirnae heulof-aer keuvle aernar, aqjeq mirnae aernar, aqdaq hawr Erbav teu Miqyaer nae bidzaq-eu jeq dzaq-eu gar Miqyaer tiqjeq maqaer. Aerkhawf taqdzaq de laer aer-eu hmq-anr mrlaeq-eu baqda mirnae, dawqtawvluf iqbax, dawqtawvluf shir-eu jeq, dawqtawvluf Miqyaer nae khaq-ir jeq keuvle-euq mae. Teumirnae dawqshaq heulof-aer shaq mawf mir-a. Heu ngaq jeq-aq, nawr hawr ngar mar mar ni Miqyaer zaqma laer ngeur nar, nawq-eu daefzir lafkhoer nae yabi mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maqzaf kale-eu minav-aer nawr hawr ngar heudeuq mrdov lef-awr Miqyaer-euq seqlaeq khanqsaer dovlarni daef-eu Kalizaq pyeuf kar-eu laer yawqghaq navluf-anr heumyav taef-aer ghaq bif-awr arsaq ma. Miqyaer bosav luf.